J'aime ces moments-là. On est là, tous ensemble. C'est toujours les mêmes gestes. D'abord la jambe gauche, toujours. Chaussettes, chaussures. Stop! Prends un One Gum plutôt, le premier chewing-gum énergisant. Pour un coup de boost instantané. Ultra rapide et avec des ingrédients sains, un One Gum Énergie, c'est l'équivalent d'une tasse de café. One Gum, le chewing-gum énergisant, avec de l'énergie dedans.